Maya po oras labot Kapampangan. Tsulta na naman kung kaya katamang tegaliban video. At ini kasya mapulot limane. Karing kaya katamo, pal malapit na mong dinalan eh. Ating kong bisitang malagong Maniago na naman. Katrina Maniago, apu minini. Apu na yung kuya ko. At kuswelo ko ngayon, ito yung kaya beta mo. At sana rin kalugura ng Katrina. Share dake yung video ngayon po tang LB niya na magbisata na yung mumuna padyakan yung mas manayon ng Kapampangan Paldakan. Paldakan. Okay, dining tutukin nga rin sa dinbigay kayo as menos gagamitan din nala naman king Kapampangan pero ting Tagalog gagamit pala mo share boards lang rin so pag-usapan ko na yung muna mitomba wari natumba rin Tagalog na pero king Kapampangan yung mas manayon ng amano Miragsa. yung tutuki mabagal yung katulid na Malamlang o kaya mapekat. mapekat okay yung tutuki masyado Bina. Masyado kang malago, bina kang malago. Malago kang bina. Yung tutuki, lalong di Tagalog lalong na di Tagalog Yung mas manayon ng Kapampangan. Lakwas. Yung tutuki, pero may libat niya yung Kastila tayo niya gagamitan tayo, gagamitan dyan naman kay Tagalog. Yung mas manayon ng Kapampangan. Dapot. Okay. Yung tutuki, shared board dyan naman at batya naman kay Kastila, beses. Dapat ugto. Diba yung ugto ka naman paugto niya nga mo naman ugdo. Okay. Yung tutuki, batya naman kay Kastila at gagamitan kay Tagalog, pwede. Yung mas manayon ng Kapampangan, Malayari o kaya magsilbi. Yung dahil yung tutuki, share words lang naman, malamang o kaya siguro ata, batya naman kay Kastila Yung mas manayon ng Kapampangan, Mekad. Okay, dito na mo, salamat Katrina, at tanay kong sa tabyan, nung Kapampangan tamo, may Kapampangan tamo, din kay katamong anak, din kay katamong apo, Kapampangan ng tala, pasuswan tala, kay katamong aman ng siswan. Dakal pong salamat kay Rayungan.